vua na noda vanua ni sa bula vinaka. E ua tale ga ni kena dau rogoci tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM na nodaru serekali namaki, ka rawa tale ga ni o na qai sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM ena mataka nikua. Buluti noqu buli koula. Qo na kena e vola o Laveti Baleisua. Ra vola na dau vola itukutuku ka kaburaki, rogoci ena walesi ka kacivaki me saravi. Gone yalewa yabaki 16 sa kacikaci ni cagi ena bati ni uciwai se Swan River ena vosa vulagi. Na Swan River e davo ena ra kei Australia, o Perth e kena koro turaga kina. Ena yasa ni Fremantle Bridge era dau gadiva na gonevuli me vanua ni nodra dauqito ka sisili kina. 2023 na kena yabaki era veibuku mera lai sisili na itokani. Stella Berry na gone yalewa e a veitomani. Katakata na draki ka marautaki na batabata ni wai. Isa Stella, ko tawa kila na qio levu sa wawa toka mai. O ili tamaqu e kere veivuke mada. E cava e leqa Stella? Era taro na nona icaba. E kaya cacavukavuka yani ni laukati na dakuna kei na yavana. Ratou qalovi koya kusa ni sa sega ni qalo rawa. Tavoci rawa mai na yagona ki vanua. Na dra sa sega ni mudu rawa ni ratou saga me vesuka. Qiriti na veinaba eso kei na lori ni valenibula. Sa bera kece ni sa bibi na ikati ni ika e yavana kei dakuna. Rogovaki yani na qiri kei na kena veitukutukuni. Eso tamana kei tinana rau cakacaka vaqasenivuli. Scotch College kei na Methodist Ladies rau sega ni ciqoma rawa ni sa mai kacivi na luvedrau matavinaka. Stella Berry, Year 11 ena Shenton College. Na gonevuli kece era kacivaka nodra lolosi. Gone yalewa dau matadredredre, isa, sa mosi. Na qasenivuli liu e tukuna, "It's a great loss," in the news the very next morning. Isa, lai turaga, au sa sega ni raica rawa marama na tinana ni tekiduru ka yasovaka. For 11 years, this river has not fatal attack, especially for a bull shark to come close to this river bank. You're the first one, my daughter. Why is that? Your dad and mom will meet you at the other end. Sa kala na siga ena land down under. Ena Swan River na ivutu senikau era tu va e yasana. Ra biuta nodra lolosi na vuvale kei ira na wekana. Kedra maliwa e biu kina Stella na kemu itaba. Reveni damudamu e cori vakababa e yasana. Volai na serekali qo e New South Wales wagawaga. Sa buluti noqu buli koula na noqu iulutaga. Malo Viti FM kei Maria Solomoni na noqu tovata. Vinaka vakalevu sara marama tovata na sema tiko mai wagawaga, New South Wales, mai Australia, ena vuku ni serekali lekaleka e mosi dina na kena italanoa e toka kina ena mataka vinaka nikua, e. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Moniti kina Vakaraubuka qai dau namaka tiko mai kina na veimama ni 9. Rawa tale ga ni na qai rogoca tiko yani ena Facebook page ni Viti FM